эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева нура болору. Бүгүн Кордай Улугар Аюр баарынын улларыга 200 быгытынан механизированный транспорт колонна таянныга. Антон Бүлүбөлө улустрага зондировщик сөмөлөт искусственный ярдага түгерияга. Жукускай аэропортун үлөтө он өлөдө рүскө паром сырыта сөргүдүмүндө. Горный Лугар Аюр баарынын улларыга 200 быгытынан механизированный транспорт колонна таянныга манна магарас кептин уну өрт нийлигер тарган мутуоту ураты контролго туталлар. Онтон бүтэхек чакчынан республикага 205 баару майар 6 бейхин умулларалар, сука хигер сүрбес этте баары каптаттылар 14 саңа уоту болулар. Уоту боксуга китынчы 106 кихи үлелир, бахар уторисы мөлөеттер вертолеттору туттуу салганар, устук баланила участоктарга байестар көхөс алжан үлелектере. МЧС самолеттері, он Министерство обороны самолеттері, сонтар улыстырға рөлелектері, екілі самолет B-200, он Ил-76, мәні тәңі вертолеттер рөлелектері, үс вертолет Министерство обороны кені, екі вертолет МЧС вертолеты, екі вертолет полярных авиалиний, екі вертолет Авроса компания вертолеттер рөлелектер кенілер, жону бұрғы рөлелектері бағардырға. Мәні тәңі Горный Улугар самолета галар тунан Ильдархан штабка сорудах бербите, он уверен, корам баран оперативный штаб автоколонна туроран автоколонна на итарга бахарна. О автоколонна беги была мутани кюкюн Горный Улугар улияга. Онтон Бүлүбөлө улустаргар бүгүн зондировщик сөмөлөт искусственный ардагы түгерияга Бүлүдеги коюу булутта болон баарым уларыга табыгаста условиялуктонду. Бүгүн специалисттер авиация күхүн толору туханары бланылар. Этени таханан мирный лугар 2B-200 үлелир, сен сунтар нюрба лугар кордогу юны бұытта, тенелегелек пуынлар бағардырғар, сүз бейентен тақсат онны уыны күттулар. Бартык сала бұғы майгы министерствадын алта көтер ала уотумыларыға бәлемдер сәмөлөеттері қаңыласқы онны сунтарға тұттуқтыра. Оны тенге сирдегі айырмабилнай бөлі хуоту боқсор түрікке, көрелеқа, джекимдегі кептенге мағарасқы минерализованнай балаханы кенеделлер. Рахан әбіт. Үлеба ауара дұрар. Жамбауте ханар хайырдағыны үлләбәттер дилдер олағынның ботаға бет. Страшын әлбәқ кейлейдер, әлбәқ техника, әлбәқ жон. Жамбауте көмілігін, хайан, блогердар қатшы қомы бұттара қая алыптара жамбау көмілі сүпөйт. Бехеме бәуі тұспа қатшы қомы омыт бұл тоғы жонлар. Амархан алақ, көмілігін бағала жонлар. Хатан кәлбәт жонлар, егін, например, қатшыннан көмілігін, кемірі масқаннан көмілігін. Дүнірі дүйбаққа қая баққа білген бұл бағары маңын тұрауыд. Дәрші қан, үйірге кетбәден гіна. Сабой ғыламның әйбе ат формалы қытына да. Оны бартын тоқ барын адыла, бартын администрация шөп айты қашер. Тоқын адылаған бартын берер, инструмент барта бар. Бәғатер ғыламны таңас, хап, үші настроение, байынны, үші ғос қарактер дақылыңын бәң көндірі құнып. Горды Лугар болтырар бұғыны майғыны ұлыста корреспондент кәпсияға. Бахару Тарюляга Нхилиня Тора Турбаха Баритюнен Кюскама Болара Белетинер. Бердзигасте Алух Тохтора Сологон Тетин Бахару Нумулари Тигар и Кюстин Четтен Такасол Кобай Дах Кюмен Ордулар. Бихи Холондон Тарю Техтер Бо Агаях Кюни Хигер Тюмиллях Сомут Ингрита Харамут. Бирдой Тулахтер Бутер Кюскама Болар Бутемит Ювинен Катчахомиян Саглапут. Блигин Болана Алух Тоаджа Халтана Гата Себестехен. Астарын, бұл респиратордарын, тұттармаларын ұйта олар бұд. Бұл продукты бұтын бұл олықтақ, долбар құтыттар, ұнара местетігер астанлар күннете бұл бағаргөл өлігі жаржанлар ағынан, ете ағынан қатшы олар олар. Түрәбі дөйді бұтығар ұттым бұл бағар суға бұтынан бұл сүрдіған дұға бұтынан ғыджа бұт, аймана бұт, оның пенсиялақты болар бұт, бәбіт, семей үппітінен көмілі бұт, көйіқпарынан. Горный тылақ сирі от күйарға ұллар бұта бүтін сақасырын ұлықтақтырын әмеді ұлғытта. Ол күрдің арас тәрілтелер, түмсүйлер бір сібеннен көменің ұрылыр. Республика 17 сыллағыз қолы бұл пісниктара бір басығыннан бұқам сағыны өй өтілер. Дәуіт кәкеген барбат бұлар бұл бұрдық. Барығы тұлдырақ суға жаңға көмі. Қатшы қомыған
кема гитту бит. Бары бирге бары кайхая турбут оттара. Айлгабыдан карастыгар. Оюр бахарын умору төрәбит дойдубут айлгатын карастахын хас бирди ки хисурагар чугас. Бары бирге түмистах битне бовыгланы кайх биттен эренебит. Дария Гуляева, Михаил Мордовской, Михута, Бердигестях, Горной. Сунтар кирестегар бекей ден серге бахар турбутун лохтоохтор куукунулары кытта турунан түргенник умулардылар. Мария Кабилянова салгыр. Агаяк конуктагы кирестег куукунук кердегар бекей ден серге өссө бир бахар тахсан ыксатылата. Манайха кирестегтен сүрбе куукунуттан 19 кей кыттынылан бульдозерынан бахар болотурар сен төкүнүтен тохтоттулар. Барты самадар калянын улар бута. Бадына куукунук кытта ман хүлбетчер. Бадына кирестегта балла. Кристактор, он на то на базал на это ладно бегает, блин, кристактор. Бульдозер к нам бардел он на. Бульдозер к нам бардел. Он на пожарной машине вот им его бухаем он кайф кипит так там. Он у чего хантан таганды? Вот он там как он это на работу балах пока. Кристактор хабкай кюстан таксанага бордон сайлгар сайлатар, манна улечуроя. Владимир Африканович күн саотосох улелисел жанкорен кие уэрер. Был бы сайлка эбий чаханай фермер Александр Иванов ынахтарын тахарын сайлатар. Агар стартавы, бүтін мекке сайлауын 19 сыл көп бұл. Хайлыққа ханға басты кеден келдім бұл үскіп қалар кеттір доға бардағамын. Хайлыққа таққауын демен, бүй өлер бүйін де таққамын бұл хайлыққа хайлағы. Бүй өлеттен таққа бүй өлі ақпын өнерін таққын. Оскоу тұтудың қамыта әмей бәрке барыр. Білген истас өттіне әуледі олықтау ғонына келі үліхеттер күйе қоту тұталар. Білетті ғаматы по графику бара тұра, материал бұд кәлі тұра, ұтыр бардың оңадан ғойбет. Білген данны вереме 4-дан 2 кей үлілейді, 6 біргәді. Оны білген әпшивката тұғады, әбетір егіне әуледі дұ? Жабы күрді крестеғ юбілі өйгер саңыз қолы ұлақан бәләк болуға. Мария Кабилянович, Ислам Борисов, Сағателементі Сунтар. Қаңаласыл ұғары білінге тұрғынан 9 бахар омайар, лесничества сірігер отығар 4, өліні шостырғары ме 4, сені столбалары паркаға 1 бахар көжуер. Бұл 9 бахардың бейі 4 бахар бүгінгіңе локализованы ден, олы бәтір минерализованы паласанның, оны бульдозерінің әлгейлен тұрылдар 4 бахар. Үз бахара өліні чөстірім паркатығар, 1 бахар қаналас ұлғың лесенжестерінің территориеттегар. Техника жөн сөнге дейер, оны тағынан дейеқа бұл болғатавар етеріне фондалар, урбаниттар, әме көмін оралылыр. Арсен Тумскай салаячылар, тейдене фонд дейеқа Ағыз 115 тұхенчалақ сумалақ бұрды ғаннен ұлқұрды квадрокоптерлерінен, спутикалық телефонларынан, оны тағынан бағарғы тұттырмаларынан көмін оралылыр. Жекуска аэропорт көр көтіу сәргүтілініне, алырусы ұны S7 компаниялары рейстері барта расписания ғолы ғоран толыру көтіу өқтірі. Аэропортқа Новосибирск айтан номну 6 рейс оңы ғолынна, 10 тон бұру қаттан күйірер түгенігер көтіу расписаниятын олардан беректі. Итене тағынан өліне бәғі қойу бұроттан сылттан тоқтау бұтсыры аян әмейе сағаланына, Жықузқа алыра бәсті аққанғыла соту ұны мұқсоғылы қачықат қайысқанын қатшықтағын біленгеді суық. Атын соныңға Бұрабыдасты бірістәтілін сол биятшы Ольга Балапкина бүгін бүлі ұлығығар үлелер, ғарайонға білген 909 вице-премьер тұтуы қамыдың онына бүлі қоратығар көтік жоғыз ұрайуыны сайынырар бұланы күтті білісті. Етіне тағынан Ольга Балапкина ұрайуынағы поликлиника өліхеттерін күтті көрісті. Салғы сөз бейін местіліғақ психо-неврологическі интернат же өрілі ағарылыдығар күтінна. Бүгін сөз бейін местіліғақ интернаты өліға келдер дейді. Бұ интернат ментальный үріғақтырға олады психо-неврологическі үріғақтырға анамыт болар. Бұ интернат анығыт ерде білгі бардығар әпеттер, бағарны дәттігер, санитарно-эпидемиологическі дәттінен. Оны бұ әбегі бейі тұлту үләйттірі күскілілігінлер үс үй сұрауғын әдді кетті. Республикаға суыққа егер 96 кейі ковидқа сығына кейін қорыққа бейінікке мерінеге ағы салданға 6 кейі ғырында. Өсі 14 ұлысқа бірттен үскеді ұлысы тұлуы бәлетінер.
Анун Юрбалу Гарман Чароньюлар Гарктыбыт Сюмердамит Хамандалы Честетлер, Хаманда Вейтин Белогар Бес Бехис Места Атексибите. Спортсмен Аргуна Тренер Даргамахтаннылар Сертификатор Уну и Дебюндик Беляхтарит Уттардылар. Юрбалу Гун Сюмердамит Хамандалы Гарбартал Тун Спортсмен Ман Чароньюлар Гарктан Тоус Керюнге Уопсай Сюрбес Аттеметелли Устаргар Аллалар. Бухрыга Ортокуху Джавут, но Аныски Галер Ман Чарга Дену Тамбу Белеген. Аналистана мэт, все видят, берем не мэт, а на сконюлар гатан, что иди коло, кучка берем не ахиях битьен, эреллях бит. А то он набиги бу, кидин че хит балта хлга, болар, игры народов спортивяда, берем не мэт, бу бевит мир бароюнугар, улам мэт, пирахтеин спортивяда нуманна, утар гаден, бу актя пика, конкурска киттах тахпет. Сайын қылғас күндері баттаға жан айылға бұяңын қомуяр ғұрот үндерер бейе үйінетін алар. Таатталық тағы Мария Матаннанова тілгейдің еттен Қаптағастан қағанын ер. Қаптағастақ тергеніне бейгі ұстар біліқ бұцырытты. Кини тас жүгінере тоңнуча искута саңата барыта у сақалы. Өрюді өре көрсер Мария Димитриевна саяға сайдам ұлжытым сақмайгылақ. Бұ чәр күйек тәлігіхе 6-7 сылға кергене Иван Егоровичтың тұттубы джелере сыла сәркеннек, оғы ұру сиен таптан мұстар түмсер алғата. Мария Матаннанова оғыру тұттан өлігім еңемтелек үйніні құмыр тұхыттан бәлем оғырдуыны тұхаммат, бәйте оту мағы бұққыян бәлемнен кұтар. Мантыган баланы 3 күні бұға ғытайдым. Қолығыр маңны көғырды мені хач. Туқты көғырды нада тұғық. Туғалыр, бұл маңны күні. Маны тәңе перепелгі қойуытын онына күгіннары сурай бұд пакеттақ чәйдерін мұнян, оны қатаран, сурадағын оңырын, қардарыта оғырсуларына хатар. Матаннанавтар кергеннергер күн бүгін түрдінші ұл қаптаға сетен зілігілен қытарычы бұған ағын құтан тұрар. Қас күнайы кейәңі сөрінгі тақсан, әбе кейі бірді ихіті қомыен келдерер. Росты кейі бөрі-бөрі, бүлігері үшуғей, кейі қайдақ мені бұран көйе, әйші үріға жәбәккәрі, әм бірігі күн. Онытын, қадары кейі аспын бұхарабын, жонарбын кәтәхәбін, кендерін ақтарын еңіген бүтіктілергер жә. Мен ұже толырын, бұ, толырын ұже бәлем келдері бі, маңықтар. Тілгіхәбер. Қанна да ұрап таппын. Маңы мен саңардыға, бұ жы пабектары бардылар де. Ұже әргерер бұлла де, олайын бұлла ана хаңаттың үнлері қағып. Әмет әбін де, оны бұры тұра тардағы. Әмей маңнан ең көбеға. Астаққына, де, онтың қасты ғылынан әмей таққат дейін керер. Бұ құрдық ғыл сайын тосқойыр өрі толору білер, тәлігіхе бұяңын үйере сомсор. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, та-та. Соны мұтетінік, әтәңе болын көрсе оққа дері.